Minister for come. Yo. And policy penny or regional minister or policy penny or minister for local government or come home. Minister for interior. Minister for interior, local government, minister for chieftaincy, regional minister, policy penny or woman. Abusuamobi akwaba e de baba Grace TV so this is a trading ampo nyanko panto obi an ho ye enra e wo manhia kotokofie sebi mama muso en nanom e wasante mam na hia ye na odwendwen asante man puntuo en Ghana man nyina kra nkan kro abusua ensem bebre na course ensem ba ko he kan ho asem misreme kan e sampa issues a chese en fie be sem yense ni ayi bibio ho ama nipa awu o sampa enya asem ketwa adehye ya omo hunye ma sei omo fie ni ade nipa bi atwaja atum nya asem ketwa chese ama besi na ama na okase oye bebre na aba sampa na asumdwe eho akoye din pa na nra o manhia kotokofie ko bia sante kotokwan de nsem kakra tudwa ya o chese da bi de ekoso no eya amanyofo bi enya tumi ena omo hye sa na emanachi yenti sebi asemo a nanom nyina aka na abranti a wadi nkugu nzi da bi ment ma di nkugu nanso ment ase me so me bom ho asafane ama wo se ne ho hene ye de opɛ okronom chieftaincy minister interior minister regional minister even the regional police command in the Borno region omo na ye din sa na emanachi DCE nom na MP a won patem sa na emanachi ma abranti edi dwumadi a omo na akokota echi e ma ne koso na ohere kasa ya o kire mu se aban ye ne mpanyimfo ane omanya tumi nti omonzo omanya amanyo mu tumi omanya mu tumi nti de ompanyo omoya emere ye nim kaso ti aso won ne kan ne yo emere ye nim kaso na asamba jafra onye nyame de obetena se sampa ene ko oba befa asemo hene kase ye kan ye mu duru pa o ye yenko ne yenko tie ohena asem kakra ma ye ba be chechin semu kakra de dance ye ba ko me no bi abetu hene nse waka ne mu nchina wate ase die ntia obi asante kotoko hen e de sanse no tudwa na sa ban mu mpanyimfo ma mpanyimfo tia e bi ase na duru bunu mu hene ni abre no akasa omuntu na mountain pa se be asudwe ba o de yenko tie yura ensem kakra ma e ba betu aso na de akbia ye de aso ya di asem kwota bua yetia obi ani ho peso o kan me nkwa na me za nkoka Sampa etia edi asem yen nara ya kan asem anse ni red na no to so so amonti me ko obi aka ho bi emre amane ne mra nyina so wo yafa bra amane ne mra nyina yafa ene yantimi ankam ye hu se obi cheburu ho a no no aha no osum ede ene ho na betu asini kwa asem o ma o se ye ni nyina so beti puno east aha se ene ozo osum so ha no ozo osum ede ene o se timi sini kwan amane o mu nyina ha na mo ene ba me proma ye region no so anka so ato ho ya ne ye mesro se bra ba wo so maten oba bi ye hia mo so baba so me makwa ma nsini kwan ayi asani nyina ne asantima na kwa kuduo ne se wo so wo ma ye ma ha nemmom o se obi o so otumo obesu no obakwa e man kwa no ba no besu no obi an bo no na wo so oba na ye si am obi akwa ma osini kwan ni so obi enya kwa na osini kwan obi a o so otimi ba no ba besu na den sampa wo so ewie ye di akoko to o tere me ye bua na fam o kwani kroma na regional minister bi atro se security ye ma no kwan ye onya hine di ama no kwan mo no na anna sampa asema ba ye bua wie akoko court so bua oko ama register no national institute register etie pa na si no kwan ama oko no kroma regional minister bi ti kase ukwa yentimi mo ba ntimi manko na de onya hine no afa kro na fa na de onya wo ni mo no afa kro na bo ma ba ntimi ma fa kan ko ana mo minister for come minister for minister for come ma yimu ma ana police penina wo regional minister or police penina wo minister for local government wo ka ho minister for interior wo nyina ka ho ne minister for interior local government minister for chieftaincy regional minister police penina wo mo nyina ayimu ma sampa mo kwa akwachi nipa so ya
na mo akwachifa John na regional minister na Fred Judge holiday no afre say one remand wo asemo asi sampa na mo kwa mabakwachi efa mo chi efa aye holiday no na regional minister ahwe say remand efa no na fa de inyawo yeah pasa na eni mu na me ka kire no wone ne nkrofo anya minister mre ye ni nkaso why John for so ka amre o ye ni nkaso mre ye ni nkaso ene mo nya tumi nti mo mfa nya de mo pe John tumi na ba abedi mu nsam nti no mo pe bia mo mfa nya why na sampa hene wonwu kro no so na di obekọ ho nso sampa hene wonwu ko be bia kro na dia obekọ so media sem obi ofri Ivory Coast me twam kontopo na enkrofo kra gigi ni sika wa hadi na wonsa me ehunu mo no kra ya ma akwa se chincha papata pa abedi media sem wa yemfa asantesem amane kwa so eni asem wa se na obi a wonu free Ivory Coast won ma emaka omeka asem a anyi ni osma kwa kokko kama kwa ka o yedu abesia wo na abesia wo na abetre mu abepe ade yedu na abesia wo na mu abedu sambre den na fero ye bisia road wanja boso bibia ye kan ye bia wo ho ya record na market mo ni se mo mpe bibia ye kan ha se ye kan bia ni nyina atintim wo ho ya record bibia wo na so ye kan se ye just sana maintain so sa was the regional minister o sa na ni kure wo ho ya bua na atebubu one wo ma ye ba ko susu o sa asem ni kuro ba ko ya ne dia court ya bua bia ya ne dia na so regional minister o no okota atebubu achi e na mo ye ne ma na we mu nyina de na de nti na o se basa so sabe tukuma se ni se referee maintain na so wo ma se amante e ka santuma ho any se referee sampa ni se referee sampa any referee beku ni se referee beku ni nyina aka ho ka sampa Abusua disabre kotoko hene nsem wo kan ni bi eni akwa akotia ba no ti o hene nsem wo kan e ha adwen se mpanyifo chere oman mu mpanyifo bi ebenya dibere na wo se dibere a wanya no or the bet tie fabiachi or the bet tie illegality biachi ama de eye illegal no enye customary na be illegal asa be customary e ha adwen esanze mamu mpanyimfo ne woni aka nyina ayato abade amom no eye mmara ye kire ye man Ghana ntina ma yetimi to aba ko Ghana mbra ye mmara kunyi constitution say efie nan bia o man nkoto aba ne yi mampanyimfo front say Ghana mbra ne ye mmara kunyi constitution ni wa kaya nkoto aba in the year 2024 ameto aba ama president Mahama amana amaye mampanyini amana me paw honorable lawyer Joseph Ada Akoba amana amaye the Borno regional minister kaya nkoto aba ama abato no mu ya ama me paw honorable Muntaka amana amaye interior minister kaya nkoto aba ameyi honorable Ahmed Ibrahim so amaye local government and chieftaincy minister de kotoko na asem okay just munyina mo ka ho bi munyina regional police commander wo the Borno region munyina mo ka ho bi na de ekoso but the do afa ni ade a interior minister chieftaincy minister na maba said they say mo do hine ni do asantema ye ni mo dam ho a na nioma e ha adwen na mo techi enioma sabi ensese basa na mo techi because we asem we dwen wa me say e bia akoya ahinsem tina bebre na akoya ayedin ho na emom saa de we ye ekosi se akunya to ye nyina ye prene ye titum se ye ti ene manhia seremeka enti akwa na woni na no munsiesie mai na asomdwe na bra mo ba na no ani mu ana no siesie beto dwanhwemu ebre mu beto dwasada bi o sa brantie wo no maame Rose mo fa na mo nya this year enti wontimi ni akunya na yi muji tumu na mo pie koya so da bi mente ase ye buoti amede ye nenso me so mebom ho safane na unim amamada ni amani ahini emu ntibi no mafa din sa etese de 2024 year twem ye koto abayi president Mahama ya Dr. Bawumia atoso mieni de bia nka Ghana foto abanwe a is declare say president Mahama na edi nkonim no na Dr. Bawumia say me am toso mieni no me so me ntiase Ghana for anto aba mame yesi me ni nkonim but me ntiase me so me bo me ho safana ye ho mampani
ama bi na Dr. Bawumia aso na pound for abon ne homa mpanyi ya ono so a really power government of Ghana ha that year cost was some pace he found on a larger scale on the national front as sanity o ti o man nke ibenya asomdwe nti amanyofo a mona sebi Ghana mra ne ade fu a dikanfo amanyofo na bo am yetintim ho na mbo hwese mra ba yi adwuma se de se fata no mo ya no de mo akofori mu na makọ taife bi echi as ye to about the president Mahama na Dr. Bawumia say okay me so ya nto about but me ntiase me so mebu me ho man a anka wo chieftaincy minister anka wo interior minister anka wo regional minister pro ene post mpanyifo commander pro bi aban de maban anka ta to me no wan fa no monya say the brain de aye de amoyi mo yen ka no krenchi ona yen hwe ne ma bi yo because all the picture here that's we cry yen picture here that's we your arbitration na course no enti wa brantie we na mo subject him ho to the authority of the occupant of the Golden Stool and Asanteman because when him say abakosem mu sampati wa Asanteman ebe yes ani ema ina subject ya mamre ni amane na na mato mbo ase ahwensem mu akosi awie ohene bu awie ya ohene kase bu awie ya o se menti ase and mpanyefo aye din won se mo tachi na oka enye se bia and oh sampa kwa no enya enka Asante the histories the records are there I announce see am person may content bi say but say bi o do be anu odin what say chim ne ti ase ebu okwan so nye ebufu okwan so Mr. Emeka odaroma the records are there this picture I said bi nana sampa hina okwa no kofis no to so mi no and na what Asante no tumfo pokuware abom ase ewo menhia kotokofie bra sampanya amanhene na sampa amanhene a eye manhene dwan ye ne ya rantie samodi ase ya ka asem kotokofie wadi nkugu na nso won tiase obo na ho sampa hen no aya amusa samodi ase sampa sa hene manhene title no emfisro na ba yo Mr. Emeka ena emfrasa ase na ba eye menhia kotokofie ena ohene kase peja sampa ye manhene ti na wo so ye manhene wo sampa now say woman na wudi no odi enye kotoko hen na asiu ana say enye say bia ohene ka asem no bebuso a ene na say wuzi nipa o ka asem no wuntie dia na woni tumi say all man hen title no kwa be ma and we have government appointees a omo tin sem we ho enforce ti say ne pese e kire man Ghana yi ana mpanifo ohene ka say bom din want mo tena asem kokko mu na mo te say Libra Bama something na boom. This is mo cancel. How would you feel? Honorable Chieftaincy Minister, Honorable say na be see feeling. King of Eswatini bar mention kotokofie 3 days story na de bia na de che na okoba ne ade. But se akoba say na wie na mo sa da mo ho. Na nioma itia Asanteman na mo ya. Men kase bia Asanteman special champ mind bia de bi e Ghana yi na baako. However, are grounded in law now are grounded in our traditional system customs and traditions jitum there ye mu na nimtia ye for biases bia nko but said your hene correct can he made one dance buying na pound for be e dia amanyosem oko ya ekobasa emmo amaye mining tumpon very sad na nke ban say na original sabi sampa mine na some jafla somewhere last year say maybe traditional council meeting or me krom sampa enti aban sabi regional minister aban na msinya wo mantem ha don me bambo for say the be ya meeting on say be council meeting okwa ahimfie bia police bambo for on ye o mo hwese bia be boko ti don me because na regional minister there's no regional minister and I head of the security council that's the regional security council ti ma me bambo for na me traditional council meeting be am bo me ho ban ya regional minister through the RECSEC trade the command and that's how much I say or moon to me man of bambo for now you got the cat as a one set Ghana Jafla. And it's as though the regional minister not taking sides for himself and I can say, but let's not forget, say, bruh, some pants during my time at the media and I didn't say some pants and seven. A brand seven people come say I got him. Let's not forget, the regional minister was the lawyer for the original House of Chiefs and also the lawyer for some of the other faction. But not the NKBI before a private, legal or practice. But Sabra and Yamia Duma Baya Peja only the Brahma as original minister. No, you are father for all the people in the region.
ya wodi ani bu be mamra amamre ne amane enti said the new chieftaincy act no say why ni ohene the offer amamre ne amane kwan so na yi no the offer amamre ne amane kwan so na yi no na ya gina to go through the customary process. And what is the locus of Samudia with respect to sampans and some customary process where no come or go through? What's where the overlord, Yanti, and mother regional minister airline with Abrantian. Not the legitimate paramount chief of Sampa. Yeah, I was for this year, was young for many money coins where you know. Now, Sankunya Najina too. Now, what's your chair, Sankunya? A searching the crew of Sampa. Now, Sankunya was Sampa in a channel. Now, Brasson. I'm not sure, you know, I'm not done over CBA show and you can see what to coffee. Now, at some Queen Lady and Ministry Channel. I know you're mumbling your money in After Bob Bremun Swap, the chieftaincy declaration forms, the acting president of Sampa Traditional Council, Sabre and Uncle Joma Satin Tim here. Now, you know, I can't about the original House of Chiefs. Kokwasa crack also, Emma Nunti. Court share say every one national House of Chiefs are jetting Timama Bedim or Mermo. I'm yet the Nadia National Register of Chiefs. Mukadi be Naka. Yeah, basic ne. Yeah, that's what things in same way. Because of Sebi, amanyophobia to me be or more penny to me be so many yentino, or the bear the omope. A hard dream pa, a hard dream. And ra Sebi bro, and you can see a cassa, no my basapa. Penny for President Mahama. So I'm penny for an album Dina, one I did the brema on our point to Tine, means the president, the old penny say. Omo di brebi ahye omo nsa sector minister interior minister aja okwa den kanya me adom obenya MPD wa asanteme mo be den kana ye ni sumu na so ana me adom asanteme ajo ama wanya MPD e wa so ase he ya stone throw from Malaysia Palace me nkase bia wanya MPD wa asanteme mo ntino on favor asanteme at the expense of others there be that but we no ayemra esanso ya amamre ni amane we have a session at the Amuya Madam, chieftaincy minister. To Sabre, or any bomb, this is at the Air Cossy. You now can't be now more, and Marcos Shetchy and Air Cossy. How would you feel? You are president. Okada say you revere the king of the Ashanti Kingdom a lot. Mother Roma. We revere him a lot. It is the echo so our powerful be our power. A boy, I know a seminar, Sabio, Miss Remka. Sana mo penwana bokon sensem yete ha eno hene kase ekasawie hene kase ekasawie da bia me kan na reference eno hene recommendation wo ka say ensensem wa waka dia fa bokon sensem na ho ne ade niti kusa asefo allergy bokon na aba azigiri abugrago on na ye the legitimate bokon na aba and this are the amampusi for hene wo bokon no either say na yiri that's mampusi for in na yiri overlord no ebe frɛ no edna ba na regu ahin na himfie na wape dibre foforo de ama no ahin yemu dibre foforo de ama no e wona regu enye sanso a na mampusi for in na oboko no so obetna aboko de a ontna as an ordinary citizen abusia teni o ena asema kotoko hene kan kotoko hene recommendation anka se yenkote no ana bibisa but asema kotoko hene recommendation kai eni gina interior ministry the character by say based on two for recommendation you know one military for akwaji mampusi for na oboko na fro ema omo detain ni ade ema court to eche no money bill and this mo say something na sem ano asem based on two for mediation report na mutie e na boko asem the chieftain the interior minister na impanyufo aka sector ministers aka mo di ye adwuma wa mokoyi sabi mampusi for ni oboko efri wode ya any something or kasa oboko sensem mesre me ka ono aso na kasa o sampan sensem tie na no de makọ tai e fa ono di kugu achi na de ensesefa ekoso na ekoso Iraq interior minister yebisa o papa muntaka wada roma any di any awrase ekwanso cause creative was ministry ne ba say based on two for recommendation report to ti na mampusi for hin oboko moko yi free boko ema sa for quite the koya but the ko shame ka kire mu jan because abeto just say na ba abugrago azoka ko say for hin on boko na ba the legitimate one
and yes adia sampa so any kwade something na ne dia Mr. Emeka and on was net na say can insem yeah funny thing na be submit or to me because it's sampa it's a part of the Ashanti Kingdom you know e submit to me e the more ne kai beto ya there be o for one year this year and then the moyi money and the moyi money because you say ya can form am no so he bi wu a say bo he bi kwa akura on say odoti yi sampa man na otie akunya so na Akufo no 2007 dot year course no sabi na no free santimam last day say amamba ni amana esitie no ene kokoye and I say sampa catch don fenku nti sabi he ba champion ne ya okọ ekure na me for the currency when the cotton adwam na mu chi don fo ene koye na Akufo no yi the evidence are there to show okoye na Akufo no yi say the amamba ni amana esitie sa na di mu a ene sampa mine for by so aye answer be so ade change ko ni ade na so na no don fo na di mu tintima na na course sampa has been part of us anti sense ti ban say ina mpanyefo ayi di na sa na me koso ti said the sampa ka anti man na Akufo no kwa akura no se na no don fo na kwa na dot ye ena nei se bi si hene a ohen na awaba no ena be ba na fe waba be ye eyi pa ja se yi kese no but yeah, that's sorry. Yes, some would be as well. Be na Akufo no na yi kese. Some would be low cost. Ni senti obe na Akufo no yi kese. Aba abra ho nya hin no problem. Court injunction ba to so say there be. Sa de we cost ni kwan se basa nti ye the injunction to so some would be won timi nye na Akufo no here because so nya sampa man hin. E bra sanse no be to dwa no. Court injunction by Thursday. Saturday na some would be ye. Inya abamu mpanifo ko bi Eric J. NEIP National Entrepreneurship and Investment one penipa okobi abamu mpanyifo ye won patem original minister na akwaye na sibi me amena na do mahini kobi na sumahini kobi onti basa na say ye disregard ye mra na ya mamre na amane ti wasam na wonimu kotoko ne kai no bia wonimu na for this is the background of the story ti woni fa bia to nchen e bisa on se sa di ye koso enti oman yi ni yie mu ni enipa ewu o sampa won sensen gwe won kase ye kan ye wi omo ayi nyame dia chese japade asere many papa bi kasa sometime back o say says ya akọ sampa mpa senior high school o no school ni mu ni pen na ete se wakọ suma ben sampa wakọ suma sebi classroom back mo nipa because me cry na wa wo hwe me on fa wo ba on course on school o sampa because on sensen me course se me abeg government be kakra na post me koto sampa me nko because of maintenance in the economy. Some parts of commercial town, the largest border town of Ghana. But see, and the buying is not consent. Sector ministers are not concerned because politics that are changing, you know, or moon said there be a family NDC for the entire Womochi. There be a 2 Obama in your 2 Obama we are about obey your money interest, and yet a nipper be also say be your tower which interest now, baby. This year or Sampa area or Jama North. A bank catch paying a MP or honey idea. The one for in the same way. Allegedly. And then woman put to uncle. Now Caban say, and I say, yes, yes, not for coaching pa. It was some pants and some coso. Okay, I'm not going to boil down as somebody from no one he fee. Ama, my chatting quada. I'm grabbing Uncle Pong. And you're buying your 2 Obama while the other baby in it. Ya 2 Obama wa the other baby ni ma ko se mo koche sediment won no kwese ment won se koso we bia wo tumi se koche wo mo a e ma ment won ne basa e bia koso but so akọ na akoche na akọfa baako na samba jafra himfi na akoche se bi mpanyimfo na hanom bi kwa ya chiamefo ahemfo ho acheche wo ma bro ma ne ade na dey say kokọ na akọ se koche ni pa no problem, no two ways about that. Asante my frank e wo fi o na mo yi egu form na sebi na samba jafra ne kotoko ne pictures bra wo sa wa himfi ni na no mo yi ahwehwefo nti sa de we ye koso ha adwen o president Mahama ibia na won tay sa bredi o ne kese akasa nti ze what despite all these things no aban president me ko sunyane ebia thank you to ana bibisa na one imposter sa amuduan ebia na chief tennis minister na say sector minister brief you ntimi brigade president but no one na ko twa picture
na pictures na abranteɛ sɛ amudi gyina president nkyɛn go on or hage president. But meanwhile, the law is the law president Mahama kan. Nti na ma bɔkɔ nsɛnsɛm ɛyɛ na ba Abugrago Azoka kusi asefo hɛn. Yɛyɛ so na yɛ bɔkɔ na aba na mu mampusi hɛn deɛ wontimi nyɛ bɔkɔ na aba. Nti no mpuku ama yɛ kyerɛ de kɔto afiase. Ɛyɛ si ama ne bill. Ama yɛ ne call BNI so yɛ sɛ ama ne bill. Nti sampa deɛ law no nyɛ law na sampa deɛ nka Ghana ho. Ebia sampa nka Ghana mpanyifo wobetumi abetoma ka kyerɛ. Ɛhɔ deɛ law no nyɛ law na ana hɔ deɛ obi atimi yɛ deɛ ɔpɛ. Nti yɛ sa na obi tie akyi no ɔka na ɛne ne do bia me yɛ ne yɛ no mampusifo bi akɔyɛ adwen sɛ ɔmo deɛ no bia na kyɛ sɛ president ahobepre ɔde tools na mo nyinaa ne sɛ ohun sɛ mampusifo no align with NPP ɛna bia kusasefo no align with NDC na ma na kɔba asa because let's not forget it's on record ɛbra na yɛbɛto aba president Mahama call na aba Abugrago Azoka ahemfie ɛyɛ na kusasefo na ahemfie disi ade aba so na the legitimate bɔkɔ na aba no ɛka sɛ there can never be two kings in one kingdom na obiara nim sɛ ɔno na aba Abugrago Azoka ɔno na yɛ kusasefo na ɔno na yɛ bɔkɔ na aba it's right from the word go no what take his side dada Ndi koba sa said the mosi ye din or sampa de hu a sampa de di asem nte asem nim no na ye obi a wo hwa de ne bia ne ebia mampusi bi oti ba bi ya adwen se ene ase o di amanyo sem bia be batem ti na omo de end swift action de on ka se kura anka se monye kura amaye because say either say mampusi hine no ye be friend na hili be friend ba na regu na opedwuma de for de ama na yes aso de a obetina boko onta boko as an ordinary citizen but na staff akọ fa na fio eba say ha adwen ya mehwe ye nyina di bre bia di ama obia o da no so de pepepe e di atente ne be adwuma na nyese bia o be ye yimu na wa dofa bia che bi dan kwa ma yi na ye begina o kese nya me bebusa ye nyina ma akoma ko se di bre amede ma wo no e die na otimi di ye o de do obia and how de be ye o selfish interest tu me enka no kwenche ya and they o hene kase akasa chieftaincy minister local government chieftaincy, local government religious chieftaincy minister Ahmed Ibrahim, Honorable Ahmed Ibrahim, Banda MP. What to me? And they ought now cook will be anywhere. How would you feel? Said when he case yakin. Said I'm on to be a word to a fan sampans and so on. Because I want to hire the sector minister. What have you been able to do? Am I service answer in some way? That's what. But Bokodie na even what me the sampans want me for to Bokodie me so maybe so ye be na ya da so ye nkwara de madaroma you so ye ba prime minister na ye te Boku chieftaincy president ko for time ye te e ba be say no kra say na ye mo to ho anamo the sampans na mo ntimi to ho anamo ti e ba sa na obi adwon say na ye msa amanyo sem kakra batam which shouldn't be the case ti ye strempen for ba bia akwadwo no eye e kra so waka na nso we moye pieye momwa na asonje mra momwa na wogi na bi atutwa na sade ohene ka kire mo no emre ye ninka so emfie ba miense atwam kro se nya wono mutaka na ye interior minister o na papa Ambrose Derry no na ye interior minister na nya wono Abu Ahmed Ibrahim na ye chieftaincy minister na ye bra wono Abu Asamoah Boate the tradition na ye chieftaincy minister e ban se na asesen emre ba emfie ba miense atwam kro na enye president Mahama na ye president na ye former president Kufuor na ye president so de obi akwa maba no saa na mo so bokwa ma obi aba ti tumi no obo ade adomonya saa bre kakra se ma fa anya tenten pepe ya china bi da ye ni ma deja te ye nim ye be kwa ba be sie ni eni kwa so se pasa but me kan so ami ni aban ye fira kunya so mfiri mu da biara da esanse 18th of December 2023 na ye dwoada sada na sampa man ni be so ade che crop ya sante kotoko ni wo menshi akotoko fi free 18th December eba adi bedu ba bia na ye dwe and also free 18th December aban MPP aban fira kunya so on the 7th of January 2025 na say be omunya be 1 year 1 month nti be 13 months abra sampa man ni so awi asa na mo fira kunya so ade na mo timi ye de fa ho so krakra ansem say because your re-election year ti on bia person wetu na mo bi na akoye se na ho for mu ni ade na bedu ba bia twi ti se bi o man na etim no ebinum de hyemrase ene ebinum so wo mo enhyemrase de a na mama ye hu madaroma ebi abakofo de emra no o mo hyase pa abadoko sampa de a sa mo dia ne nkofo enhyemra bi ase
enti no omutimi ye de ompa na mama ye hu na ya te ase because ha adwen ye nkwada a ye ba no ye hwe se ye benya gidie wo ye man mu bi na fi masanso asra madaro mabusua we de empanyimfo asemtime ba de sre de na eba mesre nye tan na ebufu so na masre me na na do mahene ana wadaro ma ene me na na so mahene na na ma hodo ya aka na sa de ye koso ye ha adwen o ana we de mesre madaro ma sa de ye koso ye di wo na ha adwen pa na ye hwehwe bibi se den a yenzu ye nkura do e hye yase o nim se kyera a hye me na do mahene ase abesim hye me na do mahene ase sumanso wo nkura do e hye nase ana madaro ma kwa ba na akoba se mo na mo ta brantie na chintia ma de sa mo de chintia ma de ekoso na tie bi echina bi ma no simusim na so wadaro ma onkuro no nketo anu baako ebia no nso na adampan e wo se wo boa na wo si hene ebia fani e fade se no fani e fa pi na beba wa hemfie misre me kana na wadaro ma na ebia wato bo ase asiesie na wo besiesie wi ade okama nso won na etimi di akunya no de odi nkugo no baji atom wa hemfie okoju ko no nso kasa men ti ase me bo me ho safo hene anana enti bebo ni enti misre ana madaro ma mo yen hwe de ekoso yi na de asi a ekoso ayi na ye din wo ho e bia na de ba bia mo tachi ebetimi ato so nkuo no nketo anu baako nko e hye wasene bi kina bi ko ba se e bia bisim kyera ana se se nkran kwanta kra o se wonfio nkuo no baako na ho asem ba na wo se wo sihine na waka de ma baako na baako aka se won tiase on so bebo na wo safo hene na ko ye okuo no na nti o ha ne amane e ba ne pa ne bi wo ana bi ni se be ye ode ti mo yan ka no kwencha brante se da bi sampa wo ra sampa man nyina wura ne santene ti so hene akasa na nye se bi asa amudi ano na on kapa onye part of the arbitration o ka ho bi the pictures na dura bi ana me show screen so mamo o ka ho bi na se we nyina akos na yesi there bi ana mon ka no kwencha brante no wate se muntimi mu ano na mpanyimfo ye o mafam de na no mbra mu so amamre mu so mo ye mafam de na abo am etu nye se betwa se bi ato kina bi wahine bi bekasa e fa ne nkunya nketo abaako ebia na da man no bekasa afa okuro baako e fa bi bekasa omo so ntiase omo so bo omo hene se omo di omo so e ko ba sa ai mo na so man na wada roma e se bia so bekasa e dia fa okuro nketo baako so ho se bia foforo akunya to na bia o se oyi de hye bia be ya bebu am e fa bi so bekasa omo so ntiase omo so besi omo hene ebasa na de oyi nani o ha ne amane ba ebasa na nom se de ye man Ghana ye mra je customs and traditions to no ye bu na nitia we shouldn't be the way to go ti madaro man pen for mo awate na bibi anya boko mo na bibi anya sonhwe nim se nyame nti bibi abe because we krata ye da so 1986 this Mahama committee government white paper na da so sampa ye something ne dia me kra me yakwada se boss akrata we bi na me kan wasema enti president nim sa akrata wonim interior minister nim wonim chief defense minister nim wonim government white paper that's from 1986 and then ya tena ho abesi ne ye be sere mpanyifo mama yen kan no kwenche ho ne yen fa pepepe emu ye man na bia nya boko awe na radio is free to dim ti am na busia me da sa oje bre na ohwe me de kwabena wusu asem a national security issue ti na mabeka ho asem no ma don say bi wa yen kan yen dan kan ho asem sa bet ha adwe ni pe wo sampa no sa asumdwe bank omu na omu obi o bia nko e business for sampa but ntokwa nti se wontimi nko sika bi ahwe no na bra bobi ntimi nko ne obi o bia school se wo sampa no obi enyuma ne schools for sampa ezi ane ma ye basa ane ma ntimi nko ne aban adwuma ni bia o ye ne koto sampa no ye adwuma but ye neto okra ne ma ambeka chen se won pre ma ne nko ne wo fa beka se won pre ma ne nko because chan wo kone ikokuna na wo kana asem se ti bia hospital se wo sampa no e bi on be lack the human resource ti menu abi wo sampa okoyade sisi a ebia na ye ni a doctor for na nurse for be brave obi am person ba ho na china ko bi ohwe ne kran kwa emwa ti aban for ni to san ma wani na ho enye the political interest amanyosem we bi a vote bi abenya free baby the crack the whip na emwa ma bi anya so bi da sa oje bre na ohwe me kai se abusuya ye tonfie wo atwema ya be 10 minutes drive from Sofala until pefie di am so to meka na ko atwema ya be 10 minutes drive from Sofala a 4-bedroom house ba ko ye master bedroom and a 3 na aka no
a single room self-contained afi kitchen kakraka wo dining hall kakraka dining afi hall ankasa kese panso or garage wo no and ho is spacious rooms no be bro why nyanya ho hwe nti betimi dia ye ebia study room or pese or the office so na pese o dey room kura be dem a and dey toje wa is also summer hat kese pa wo fie ho a ultimate na ho na wo hwe krom eben kwada so eben ebu akwa eben tana so eben santase 10 minutes drive from Sofly kona ko jifie na bibia enkoyi enfama asimdwe kwan so na make am for recharge automobiles dia ma opeka atopa dia krom ha isi ya bibia car border from the year to for papa ya obenya ni jifie dia enwa ene recharge automobiles if mo number na from the bibia enkoyi enfama Better Grace Financial Services and also a intermediary financial group Ghana for more America and Canada your number one financial group here and one Better Grace Financial Services the name of that kusinka say na on chokwa between Better Grace to na no musi sika na pass or pension ko ahom gym e ko basi wo sika don't worry on betam sika boom and the amount on pay when the na pay and abia oni o mo ko ba no an so me sure make ho na amanye bi ba na ntimi nya dwuma bi ma don't worry on be hwe wa ko pem se obi nya media na bibia and so I come I feel man so be hwe ma ko pem so be college and as you upon pay that ye and pay a Better Grace Financial Services we did the company also a brepem bi bia ya men kan na ya obusua makra bye bye your perfume near my debu ye homa ye hoyesha na ne ya nije wo mu ne say perfumes na ebo show ha no so ba ne wani ji hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he shum ye bia no bi ntia ai ye ka tester na e chere say nya sale na aba beto no unim de we a next etie na aha package announcement ba wo hwe ti we amber glue we wo ho ti wo hwe obe fili ahwe ya ma unya na wo hwe na se wani je ho a na wafa ti ye niema ne de